Rabbiin viidiyoo tana oofee si bira fite. Ammumatti yeruma amma keessa jirtu tana keessatti manumaatti galtu sanitti haala kee beeku, rakkoo tee beeku, haala irra jirtu hunda beeku ammuma Rabbi si yaa gammachiisu. Kadhaati kadhachaa jirtu Rabbi si yaa qeebalu. Du'aayi teessan Rabbi siniif haa qeebalu. Walumaanuu nama du'aayi isaanii qeebaleef Rabbi nu haa godhu. Anaas du'aayi tiyya Rabbi na haa qeebalu. Narraa isa haa qeebalu, isinirraa isa Rabbi haa qeebalu. Warra gartee yeruma amma keessa jiru tana keessa gammachuu hirkatee hanga addunyaa tanarra jiru gammachuun jiraatee eega du'ee boodallee gammachuun jiraatu Rabbi nu haa godhu. Islaama dhugaallee Rabbi nu haa godhu. Amantii teenya tanallee Rabbi nu haa barsiisu. Namatti dalagullee Rabbi nu haa godhu. Gartee hamtuu nafsiyyaa jalaa illee Rabbi nu ajaa nu haa baasu. Nama jallisullee Rabbi nurraa haa qabu. Hamtuu shayxaanaa Rabbi nurraa haa qabu. Tajinnii insii Rabbi nurraa haa qabu. Hiyyummaa jalaa Rabbi isin haa baasu. Wallaala jalaa Rabbi isin haa baasu. Dhukkuba jalaa Rabbi najaa isin haa baasu. Gabrummaa jalaa Rabbi najaa isin haa baasu. Rabbiin bakka isin deemtan hundatti isin haa tiisu. Mana isin hin galtanitti nagaa isinitti haa ta'u. Bakka deemtan hundatti Rabbi nagaa isinitti haa godhu. Bakka hundatti nama nagaa harkatu. Nama fayyaa harkatu. Nama gatii qabu Rabbi isin haa godhu. Rabbiin gatii isinitti haa godhu. Walumaanuu Rabbi gatii nutti haa godhu. Nama gammadee jiraatu Rabbi nu haa godhu. Hamtuu waa hundaa Rabbi nurraa haa qabu. Du'a tasaallee Rabbi nurraa haa qabu. Du'a tasaallee Rabbi nurraa haa qabu. Dhukkubsataa keenyallee Rabbi nuuf haa fayyisu. Kan islaama kan du'e illee Rabbi rahmataa haa godhuu fi jannata Rabbi isaaniif haa kennu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa soomanallee namatti dhaqqabee gammachuun soomanu Rabbi nu haa godhu.